Ji̱ tin Bor wa tëë kɛ mi ci kɛn lat, wa tëë kɛ general kɛl mi ci kɛn ɛ kɛp mi te rɛy Wulidä ɛn tämɛ. Ɛn gar wa ci kɛn ɛ kɛp mi te rɛy Wulid kä mɔ ci rɔɔdɛ gaak rɛy ce̱tkɛ lat Majur ëëdan. Wa jɛn ɛ jɛn gar ɛ kɛp Nasir kɛ ruɔ̱n 2014, mi jiɛn a rɛy wec kä Nasir mi ci ja̱a̱ŋ cik bi rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Wut ɛmɔ cɔalɛ Major General Kuaŋ Thoŋ. Major General Kuaŋ Thoŋ ɛ jɛn gar ɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛn tämɛ, ɛ jɛn ci rɔ gaak rɛy Wulid kä mɔ, mɛn ci wä riŋ, mɛn cɛ wä riŋ ɛ cɛ do̱o̱t, ala Wulidiɛn cɛ do̱o̱t kiɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ko piny tëë kɛ pi̱w. Ɛnɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn i̱ diaal kɔn tin, ca nɛmɔ ca jɛ liŋ. Ɛnɔ, ni ɣöö ci wut ɛmɔ ci thurbilɛ cɛ do̱o̱t ala Wulidɛ. Ciötdɛ cɔalɛ Major General James Kɔŋ Thɔw. James Kɔŋ Thɔw, you know, wa jɛn ni ɛ raan Tony kä North County kä Warrap. James Kɔŋ Thɔw, North County kä Warrap, ɛn ɛ rɛk Dinka. Wa jɛn gua̱th dan ɛn bi Kiir Mayardit bi thi̱n ɛn general ɛn ci gak ɛn tämɛ rɛy Wulidä. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn ŋuɛn ɛn kɔn tin ti gua̱a̱k ko̱r. Wa ja rɛy Wulid kä go̱r kɛ jɛ. Rɛy Wulid mi naan cɛ wä tɔ̱ thi̱n ji̱ ta̱yɛ dan ci Majur wa cɛ wä dɛ gak rɛy Wulid kɛ jɛ jɛn ta̱a̱ dan cɛ nyɔk yuth bä. Wa jɛn ca jakä bee ko jɛn ram mi dan ɛ kɛp Nasir, wa jɛn ɛ ŋäcɛ tactic kɔn dee Nasir dee wä kɛp kɛ jɛ. Banɛ tämɛ ca nɛɛkɛ diaal ca kɛ joc, you know, ca jɛn kärɔa ci duɔr rɛy Wulid kä mɔ. A jɛn dan ca lat ɛn ban lɛr kɔ̱kiɛn ban kɛ liŋ kɛ tin kɔn tuɔɔk.